Hommikud lähevad kogu aeg meil juba kiirelt, aga ma ei tea, avastasime jälle, et 4 minutit aega suusata ja... Sukses ase, see annab ära sulle. See sheep is dead. Magab või? Ma arvan, ta mingi püherdab. No selja peal ikka sure, saa lammas ära. Ma ei tea, kui keegi teab, kas kui lambal on sussid püstis, kas ta on surnud või ta pikutab. Harige meid. Kui on surnud, siis on kurb, aga kui pikutab, siis on lahe. Kutsa. Ai, sai pe... Eirikstadir, Viikingite küla. See on meie tänane esimene peatus, siis suundume vaikselt Reykjaviki poole tagasi. Mitte päris sinna, aga ütleme 80 kilti veel põhja poole, seal on meil järgmine majutus, aga tee peale tegime siis peatuse nii-öelda väidetavalt Viikingite külas, siis kust läksid omal ajal Ameerika poole teele esimesed viikingid, ehk siis kõige esimesed viikingid, kes sinna poole teele asusid, olid siis väidetavalt just sellest külast siin, aga seal taga on mingi ticket office, millegipärast on see kinni, seal on kirjas, et peab pileti ostma, aga noh, kui ticket office on kinni, siis on tasuta, noh. Mingi vägev kuju on siin. Leifur Eirikson. Võita, kes see oli, peab pärast guugeldama siis. Üdini mägine maa. Väga äge. Peab pärast guugeldama, jah, väga veider, selles mõttes, et siin praegu kedagi ei ole. Siin on kirjas, et sa saad muidu minna sinna istuda lõkkäärde nendega, rääkida juttu, proovida vanu mingeid riideid ja tööriistu ja aga me ei saa praegu piletitki osta ja me ei saagi praegu täpselt nagu sotti, et mis siin nagu toimuma peaks. Aga siin on jälle mingi vinge hütt, siis kuidas me ütleme, maa sees siuke. Söögipeatus. No selle Viikingite külaga oli seekord suht no luck nagu. Nii et me tulime siin mingi 50 kilts edasi tanklasse, teeme kiire peatuse, siis uhame veel 100 kilts edasi, siis mingite keisite juurde võtame siis mingi teise saiti, nii-öelda back-up plaan, enne kui sinna uude kottu jõuame. Autos on täna peale 8. päeva üllatav vaikus regulaarselt. Kõik nokivad, silm kukub vaikselt kinni ja möla on ära kadunud. Aga vaatame, äkki saab mingi hot dogi ringi ja siis jälle edasi tuisata. Tänane vlog tuleb tõenäoliselt ka selline natukene kiirem, võib-olla lühem, lihtsam. Poisid on kõik sees hot dogi järjekorras, hindade lugu ei ole enam uus. Tanklaburger on selline soliidne 13 €. Hot dogi saad mingi 4 käki, aga noh, kuna me mõne tunni pärast võib-olla saame juba kodus endale midagi soleitsit ise süüa teha, siis nii kauaks skirr ja paar šokolaad ja läheb edasi. No nii, 2 tundi ja 1 soliidne uni hiljem oleme järgmises väikses linnas siin, no vaat seda mäge seal taga. Me läheme supermarketisse praegu, me sinna Koopa matkal ei saanud, siis seal hakkas see giid või see tuur siis hakkas, tähendab mingi tunni aja pärast alles ja ma ei jäänud seda ootama, me võtsime natukene lihtsalt endale mingid kaadrid ja väikse matka seal ette ja oligi kogu lugu, poisid olid päris väsinud ka, nii et autos lihtsalt kõik silma kinni. Nüüd oleme siin boonuses, võtame miskit süüa ja siis läheme otsime oma uue farmi üles, see on ka natuke linnast väljas kuskil Hesturis, siis tähendab mingi farmi nimi on Hestur. Vaatame, kas leiame üles siit Reykjavik on homme meil kuskil 70 kilti, meie reis hakkabki vaikselt läbi saama. Läheme haarame midagi süüa ja vaatame, kas leiame farmi üles. Täna on põhimõtteliselt ainult kiired peatused ja autos magamine, aga täna üritame ennast natukene välja puhata ja korralikult midagi süüa, sest uues kohas on korralik köök, et siis homme viimasel päeval veel täiega tuld anda. Külmutatud tomkarp, 30 kulli, täitsa okei, äge. Täna on iga mees enda eest või? Parem oleks. Aitab küll. Ühesõnaga, kui siiamaani on iga hommik, iga õhtu teinud süüa kas Mattis ja siis väiksel määral võib-olla mina ka teda aidanud seal,
siis täna on, Mats viskas lõpuks üle, ütleme nii. Et tema saab ka täna lõpuks puhata ja täna on iga mees enda eest. Ja noh, kui suurem osa siin on just chipsi ja krõpsu ja ma ei tea, mis muu üle peal, siis me Gerdiga mõtlesime, et me teeme endale õige eine täna. Võtsime siis külmutatud krevette, vaatame äkki leiame kuskilt veel mingi brändi ka, siis läks brändi kastmes krevetid. Natukene pastat kõrvale ja peaks olema tipp-top. Eks näis, mis iga mees endale meisterdab siis. Kõige suurem mure on mul ikkagi Ralfi pärast. Esimene Lexus, mida ma siin näen. Valdavalt on ikkagi vanemad Toyotid ja Nissanid on mingid 4x4 suurte kummidega ja vabandust siis, suurte rehvidega Ralf. Kumm tõmmatakse. Pull on jah see, et sinna ei müüda poodides, tähendab siis alkoholipoed on alati eraldi. Toidupoodides alkoholi ei müüda. Et Franki pärast on alati selle otse eraldi ette võtma. Ei jaga kommentaare. Saad hakkama või? Ja ma saan hakkama. Kaps. Aita sõber välja siis, thanks. Konjaki kastmes krevetid jäävad ikkagi täna ära, sest brändi või mis iganes kange alkohol on nii kallis, aga õnneks Mattis lubas mulle küüslauko laenata ja soolapipart meil on, nii et tuleb ikka maitsel, ma arvan. Ei ole või? No siis on pipar ja küüslauk, noh leiab, ma arvan, et seal majapidamis äkki on sool, aga näeme juba kodus, tšau. Meie Airbnb peaks nagu siin olema, aga ma ei tea, vaatame, kas leiame. Hey, is this the place? Yes, good stuff. So where's our entrance? Where do we... This is it. Right here, so we can just come here? Yeah. Okay, thank you. We'll bring our bags. Okay. Jep, õige place. Jube äge, vaata jälle. Suur väli, põmm. Seal tagad on mäed, ma vaatan, ma tahaks kindlasti sinna otsa matkata, ma pean kihlelt, sealt avaneb mingi jube hea vaade. See on see place igatahes, jah, kotid sisse ja sa saad Parkida võib siin või? See on, mis asja? Parkida võib siin. Jah. Kotid sisse sealt samast uksest. Thank you very many. You are very welcome. No paremaks lähevad. See on täitsa Päris äge. Vaade on äge. Seal on horsid ka nägida. Jah. Ma ootan sinu nägu veits. Veits olid sinu nägu ja all Hoppa, siin väike hütt. Ära pukitud juba. Peab vaatama, kuhu ma kohale jään. Raudselt jälle jätakse sinna diivanile minna. Nii, okei, vannituba. Nii, siin on mingi place. Tundub, et ka pukitud juba. Frank paneb alati kuradi kohe suure voodi. Võtti sa. Kuradi Frank tuleks sinna sellele kuradi. Jätsime ilusama magamistoa vabaks tammistega. Sa peaks minema siia. Okei, ma mahun ka siia kuskile siis. No, tead, douchebagid ongi nii, et need visatakse välja tavaliselt. There's a sheep. There's a sheep running. Mäletad hommikut või? Esimest korda saime nagu korraliku köögi ja nüüd on ikka üks mikrolaineahju peal ja külmutatud pitsa peale. Kraanivesi ei ole joodav. Ei ole või? Ei ole. Vähemalt pellikus näitab. Nagu maitse poolest või ta ütles? Maitse poolest. Siit tuleb normi. Sealt pellikust tuleb munakate. WC sellise vaatega. Kurat, see on ohtlik, noh. See on ohtlik, kui WC on hea vaade, siis Ralf ei tulegi siit kunagi välja. Miks Ralf? Mina ütlen, et need on alusetu loin täiesti. Need panid juba matkama sinna välja. Et see hullud. Ja me luban siin vetsus olla nende. Kurat, ma lähen ka järgi siis, noh. Kurat, me hitsi kohele panna. Ära pane ostma sulle kurat tepsudega süstit. Ma arvan, et tellisel on nii lühikesed käed. Sellest ongi raske palju siduda. Sõlmed on nii suured, käed on nii lühikesed. Mul on iga päev Ralfile üks paksu nali ja tal on mul iga päev üks päkapiku nali vastu panna kohe. Aga kuna meil põhimõtteliselt väga palju aega sinna on jäänud üle siin kõrval on nii lahe mägi, siis me läheme matkame kiirelt veel, kuni valgus jätkub siin üles, vaatame, milline vaade sealt avaneb. Mis sul juhtus, jah? Juhtus, jah? Jah.
käid sa jee. Näha küll pole. Taipasid niisab kiiremini kohale. Ja siin on ilus näide. Kui sul on lühikesed jalad. Ei ole elektrit sees ja ammu. Kui sul on lühikesed jalad. Mul on refleksis seda. On see asi poole raskem kus suures. Et ma pärast ei näidata. Raske on siis, kui jalg on haige. Ja. Ma ei saa hüppata, ma lähen vaikselt. Vahepeal on jalg haige, teine hetkel unustab ära, ei ole jalg. Et siin tuleks ära otsustada. Taas see pikkuse pirnud on teistpidi, et tahad Ameerika mägedele minna, aga öeldakse, et kuule mees, et ilma saatjata ei saa. Mida sa figureerid seal? Oled see mäng, ära jookse. Mis mäng? Ma ei tea, kullimäng. Kus sa tulevad? Mind jäeti maha taas kord. Fucking hell, ma sain maha selle jala otsast. Nagu ta on, mehed. I'm the king of the rock. Gert ja Maipa ja Tullu. Need panin tal sinna üles ka. Joiniks nendega meeleldi, aga alla on ka veel vaja jõuda kuidagi. Obesed ajavad taga, nii et ma võtan rahulikult praegu. Koiban kuradi iga hetk ära kukkumas otsast. Et siin on jah võimalus, et kui ründavad, siis tuleks selge, kui pead alla ratsutada, ma arvan. Ei no kuradi Ralf pani punase joppe selga. Ma olen juba reisi alguses. No jaa, aga esimest korda hakkasid obesed taga ajama. Vaatavad kuradi Toro, no. Omasugune kappab ju kurat, no. Uus liha. Näh, sellest, et ma ühe asja keksin, ei kappa. Kulgeb vaikselt. Nendele meestele ma selle üles järgi matka, aga lõpetamegi selle pulli tänaseks siin ära. Lähme, teeme süüa. Mida sa teed? Mees, sa mängid tulega, kui sa sammalt minu kaamera pihta viskad. Igatahes. Mojo Jojo. Igatahes. Pigem mini-mi. Okei, ma tegelen endaga pärast. Selles mõttes, et seda õnneks on positiivne see, et on palju asju, mida te ei näe. Tema sinist silma homme siiski veel näete. On ju? Nii et läheme puhkame, teeme süüa, asume teele. Ongi tänaseks kõik. Teie pidage meeles, olge ilusad, olge mõnusad, olge teine vastu head. Pidage loodusest lugu. Prügi maha ei viska. On ju? Hoidke jalgpedaalil ja lõbuarvelt kokku hoia. Tšau! Tšau! Lähe voolu, mehed. Ei, see jääb pärast see taha kinni. Pole seda jama vaha. Oi! Jalga kinni. See küll jalga kinni ei hakka. Sama käib. Mängida saab. Tule siia, kas keegi sügad? Selle lambaga. Näha on. Lähe läks lamba juurde. Kuule, ära jooksid Elvise maha rääks. Tüsi. Hot wings! And some fries! And the pickles! Kes teab, see teab, noh. Have some hot wings! Coming right up. And some fries. And some fries! You want pickles? She like pickles. And a pickle! They be tricking, they tell them girls. Head isu, Gert.